rakaat geuseumayang sunat lé ureuëng nyang ka lheueh meunikah, nyan han seubandéng deungon 70 rakaat geuseumayang lé awak lajang. Nak meujeuet inoe beuna dara barô. Keugeumaran teuntang nikah. Hai meunoe bang geupeugah, ureuëng nyang ka lheueh meunikah nyan ibadat beda nilai deungon ureuëng gohlom meunikah. Dua boh rakaat geuseumayang sunat lé ureuëng nyang ka lheueh meunikah, nyan han seubandéng deungon 70 rakaat geuseumayang lé awak lajang. Nak meujeuet inoe beuna dara barô. Watée tadeungoe neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé ureuëng-ureuëng awai, meunyoe tanyoe tamita raseuki, sidroe ateueh buroe jih, mungken pahala nyan untuk kuat ibadat droe, tapi watée taniet tamita nafakah nyang haleue keu tabi bu peurumoh, tabi bu keuluwarga, tabi bu aneuëk, maka meunyoe andai kata tanyoe taneuk kalon pahala melebihi daripada besarnya emas nyang na dalam kandungan Gunung Uhud, adak jeuet ureuëng nyang ka lheueh geumeunikah, nyang ka cre geumuwoe lom. Lôn ya, lôn até lôn peugah ata nyan, até lôn peugah ata nyan, takot-takot ureuëng iseutat ata lôn peugah. Sedangkan kejadian masa hari ini tak sama dengan masa Rasulullah. Nyoe keuh geupeugah, bék neumusyawarah ngon lôn. Lôn hai lôn tanggong jaweueb deungon suasana uroe nyoe. Nyan gobnyan neupeugah haba nyan leubeh kurang 500-an tahun nyang telah lalu. Cukup treb ka? Geutanyoe teuputra alasan, neubacalah saboh hadis nyang neupeugah lé Rasulullah. Banyak para laki-laki pada zaman ini, mereka hancur. Hancur agamanya, hancur akidahnya, hancur amanah yang dia terima dari Allah dikarenakan faktor berkeluarga. Karena banyak tuntutan, lé lakoe bah hai geupeutheun permintaan peurumoh. Akhirnya lé lakoe nyoe teusalah dalam perjalanan, salah cok sikap. Lé peurumoh karena permintaan aneuëk, akhirnya ureuëng nyan geumusyawarah bak buet nyang salah demi untuk menyelesaikan amanah, demi untuk geupeuseunang ahli keluarga, bék syeh-syoh. Akhirnya mereka terjebak dalam dosa yang besar, nyang ata nyan murka neubri Allah. Le that lakoe reuloh dunia dan akhirat disebabkan permintaan ahli keluarga. Mereka meminta sesuatu yang tidak disanggupi oleh peurumoh. Nyang hana sanggup geusanggupi permintaan nyan oleh lakoe. Akhirnya lakoe lagée tadeungoe cerita uroe nyoe. Di peurumoh ikarat di peuleueh rumoh. Péng that keuneulheueh buet beureumasalah. Lé aneuëk ilakée pulan, lé aneuëk ilakée pulen. Akhirnya lakoe roh neulakukan sesuatu yang terlarang dalam agama Allah. Nyang keujeuet bunoe tapeugah bu, hadiah jih kitab Jawahir, Jawahir. He, payah tameujeuet-jeuet. Nyan neupeugah lé ayah, untuk menikah tak cukup dengan cinta. Tapi neupeugah lé ayah, ha? Ha, neuceuka, neupeugah, neupeugah, neupeugah. Adakah pernikahan ini cukup dengan cinta sehidup semati? Ha, meunyoe nyan alasan untuk menikah, berarti lheueh nikah di ateueh, mita ija patik sikrek saboh, mita keuleumbu-keuleumbu tuha jameun, ha, mita tika-tika mandé, bèk éh inoe, bèk wéh-wéh gampông, i lampôh jurai deh. Han sép. Le that persoalan nyang laén. Hase tapajoh cinta han droe teuh. Meunan lé peurumoh. Igoe lakoe. Ka masak bu. Hana lôn makun uroe nyoe. Pakon kita makan cinta sahaja. Neungieng deulông dan droe keudroe teuh. Nyoe. Meunyoe teukeudi ban jaga teungeut teuh, mungken keudroe teuh. Tapi meunyoe tawoe lam uroe tarek, nyan keuh ureuëng tatakot peurumoh. Makanya nyoe tanyoe pih tameujeuet-jeuet, nyoe tapeugah habéh-habéh. Meunyoe neulakée naseuhat nikah bak lôn, nyoe payah lôn peugah dari thon 2012 sampai 2020. Nyoe lakée, meunyoe neulakée peungalaman nikah, naseuhat nikah bak ayah, nyan le lom. Talakée bak walidi, le lom, pakon awai lom. Di kamoe payah peugah peungalaman maséng-maséng. Maka nyoe tajak keudroe teuh. Dan bak saboh watée singoh, ata nyoe akan dilakée lé ureuëng laén bak geutanyoe. Keupada gurée-gurée nyang gohlom-gohlom, Innallaha ma'as sabirin. Bersabarlah, Allah Ta'ala akan memberikan yang terbaik kepada orang-orang yang bersabar. Oh, rayeuk that cobaan. Na ayat lom. Na ayat nyang laén. Peue na ayat nyang laén? Bék gabuek-gabuek. Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Ditangi nyang ngon lewat di saboh-saboh duop lé jantong. Saboh-saboh gadôh ngon. Teungoh taduek di kupi peugah mai droe buka WA. Pakon? Beda alam. Nyan dikheun beda nyan nyang paih na ngon glah saboh. Tapi hana pat tapeugah, nyan biasa. Sabab lé ureuëng nyang ka lheueh geumeunikah, nyan kan paih mandum. Watée gohlom paih meunoe, óh watée kana ka paih meudeh. Tihan paih lam donya nyoe, geng ka dapeuet. Ha, jadi tajak bacut-bacut, putra nyang kana nyoe jih lé, nyang gohlom-gohlom bék gabuek-gabuek, watée kana cit na cara droe bak Allah. Ilôn sabe lôn peugah, watée lôn duek-duek ngon ureuëng droeneuh dari awai-awai. Ha, meunyoe gohlom na dara barô nyan bék gabuek keu jeulamé nyan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tugaih geutanyoe taát keu Allah. Masalah keuneuk balah lé Allah nyan peue nyang geujok nyan tateurimong. Man keumeunyoe keumeudeh hana payah tateukedi lé geutanyoe, raseuki geutanyoe ka lheueh geukeubah lé Allah. Tinggai tapeugah tok, man meunyoe teukedi lé tapeugah hana geujok, gohlom trok watée. Keunan beuet. Meunan naseuhat-naseuhat nyang tarumpok dalam kitab watée taikot majlis taklim. Maka perhatikan, pernikahan ini adalah amanah. Pernikahan ini adalah amanah dari Allah, amanah dari Rasulillah, sunnatullah, sunnah daripada Rasulillah. Maka geutanyoe jak cok peurumoh deungon nama Allah. Lé peurumoh geurumpok lakoe juga dengan nama Allah, artinya dengan kehendak Allah. Nyoe uroe nyoe pilihan geutanyoe ka meuteuntée. Di antara seukian le ureuëng inong nyang na lam donya, tok saboh nyang jeuet keu peurumoh geutanyoe. Ha. Nyoe hana lôn hôi nan leungkap, lôn hôi nan biasa. Didat. Ureuëng di Jeunieb dan Jeunieb Raya, karena inoe geutanyoe tawiet-wiet. Di Jeunieb 2 thon nyang ka u likot, na ureuëng 18.000 droe nyang ka dikira ureuëng lé peumeurintah. Di Pantra 19.000. Oh, di Pantra, 5.500. Di Peulimbang 7.000. Meunyoe takoh dua, 15.000 droe ureuëng inong, 15.000 droe ureuëng agam. Nyang taturi lé geutanyoe hingga trok bak uroe nyoe dan lagée nyoe keujadian, seukian droe ureuëng inong, sidroe nyang meunjadi pilihan. Meunan sidroe aneuk teungku dara barô. Sidroe sisagat. Seukian banyak umat Nabi Muhammad inoe lam donya nyoe, sidroe nyang meunjadi sang Arjuna geutanyoe. Nyang laén han leumah, tapi tableut, jaga teungeut jih deuh. Nyoe bék sampai singoh na deuh peue laén. Nyoe meunyoe teukeudi neuk dawa-dawa, nyoe uroe nyoe le putôh. Kadang-kadang boleh hai na sila rumoh tangga jih meunan. Hanjeuet hana, cit na. Na dawa bacut-bacut sapat. Nyan cok bantai jak ju saboh-saboh saho. Treuk teukapah dawa lom. Nabi neupeugah bék marah, la taghdab. Meunyoe ka marah bagi fatawadda, yak tueng seumayang. Perbanyak zikir, perbanyak salawat. Beulagée reuncana sigohlom na. Nyoe tika lheueh taseumayang, tika na dara barô, taseumayang tahajud bersama. Nyoe keudeh. Sabab tan. Nyang meunan kueh tan. Seumayang duha bersama, tanyoe kheun Allahumma inna duha duhauka. Amin. Oke, ureueng likot. Nyan bak talumpoe wah. Meulumpoe pih teungoh jauh uroe hai teungoh duha. Boh pajan jeuet keu buet. Eh? Teuma nyoe nyang gohlom-gohlom meulumpoe jih lé. Meulumpoe nyan biasa. Tanyoe kana ureueng pugoe. Saboh pugoe, ipugoe lé lumpoe. Meunyo hana tameulumpoe, hidup ini dimulai karena mimpi. Tanpa mimpi maka tak ada kehidupan. Biasa-biasa mantong, tameulumpoe, meulumpoe bak gét, meulumpoe bak jroh, bèk gabuek-gabuek. Teuma droeneuh nyang uroe nyoe ka teupiléh, ka neupeuizin lé Allah. Ingat, di antara banyak manusia, hari ini kita salah satu yang neupiléh lé Allah akan melanjutkan perjalanan besar, perjuangan yang besar. Geutanyoe berjuang menyelamatkan kehormatan agama dalam berkeluarga. Kalau seandainya kita pulang, kita pulang dengan rahmat Allah. Kalau seandainya kita diam di sini, maka kita diam dalam maunah Allah. Nyang bèk meugèsè-gèsè daripada tujuan inti tameunikah untuk leubeh teujaga, kon lah lé teungku linto 'et kana dara barô, lé dara barô kon 'et kana linto. Nyoe óh watèe ka lagèe meunoe, payah tamah atrét-atrét baju-baju teupat. Teukeudi ureueng inong droeneuh teungku Dedan, geubi peundapat untuk nyang maslahat untuk agama Allah nyang jeuet keu tamah pahala. Nyan bèk rôh tapeugah lagèe ureueng awam, ngon ureueng inong han geubi musyawarah. Han geubi musyawarah ngon ureueng inong, nyan kon mandum-mandum. Pat hana geubi musyawarah bak ureueng inong, bak itba'ul hawa. Cerita tapeugah bunoe nyang dipeugah lé Rasulullah, bahaya ureueng meukeuluwarga óh watèe dudoe-dudoe. Lé aulia Allah Taala neupeugah, bahaya ureueng meunikah lawét-lawét nyoe. Karena dunia ka reuloh. Syubhat deungon haleue hana gèt meuri. Hareuem uroe nyoe na rata sagoe. Óh watèe hana meuho jak demi keuluwarga, padahai Allah Taala ka lheueh geularang. Peue geularang lé Allah? "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Nyoe sama-sama ingat keu ayat nyoe. Bèk terjebak dengan permainan dunia, akhirnya geutanyoe tuwoe keu Allah, artinya tuwoe di ateueh aturan Allah, aturan Rasulullah. Ya, meunan. Oleh nyan, óh watèe lé geutanyoe ka tamudép, that sakét dalam udép, wa ridhaka mathlubi. Lôn teurimong, ya Allah, peue nyang neujok lé Droeneuh, karena lôn mita ridha Droeneuh. Meunyoe Allah keuneuk ridha geutanyoe deungon susah, balasan susah uroe nyoe syeuruga geubi singoh, bah susah geuh. A'thini mahabbataka, neubi keu lôn nyang meutamah, neubi keu lôn ya Allah nyang galak Droeneuh. Kon na tabaca lé tameuratib tapi. A'thini mahabbataka, neubi keu lôn nyang galak Droeneuh ya Allah, bèk neujok nyang galak lôn. Nyang keujeuet peue nyang geujok lé Allah Taala. Kalau itu dapat membantu kita untuk beribadah, maka terimalah dengan kalimat alhamdulillah. Lé ureueng inong lagèe nyan, lé ureueng agam lagèe nyan. Ridha Allah nyang tanyoe preh. Wa ma'rifatak, neubi keu lôn ya Allah nyang lôn turi Droeneuh. Nyang meutamah lôn turi Droeneuh, nyan mantong neubi keu lôn. Nyoe uroe nyoe hai Teungku Dedan, nyoe uroe nyoe hai Teungku Dara Barô, droeneuh ka lheueh neumeulakèe bak Allah. Uroe nyoe geubi linto keu droeneuh lé Allah. Jadikanlah permintaan geutanyoe nyoe nyang ka neujok lé Allah. Ya Allah, a'tini mahabbataka, neubi keu lôn sidroe peundampéng nyang neugalak lé Droeneuh. Dan neubi keu lôn, ya Allah, ata nyang neujok nyoe beumeutamah teukat lôn deungon Droeneuh. Bèk kareuna na dara barô, bèk kareuna na linto barô, keuneulheueh buet lé geutanyoe hana taturi Allah. Intan teuk hana taturi Allah. Watèe tanyoe ka jadèh, ka tan taturi mak teuh. Ka leubeh meuyum ma deungon ureueng laén. Ka leubeh meuyum manusia nyang laén daripada keluarga, maka ini salah. Walaupun na aturan-aturan, geutanyoe nyang ahli keluarga, keluarga besar, bèk that taurôh ureueng nyoe, tapi nyan kon payah tamusyawarah. Dan óh watèe ka lagèe nyoe, nyoe watèe ka lagèe nyoe, tanyoe nyoe ka jadèh meuteue, bèk hana lé yum ureueng laén. Allah Taala neusambong silaturahmi, meunyoe deungon gara-gara meuturi dua teuh gadôh syara dua boh gampông, hana payah. Awai tameusyara ngon ureuëng nyoe. Dudoe barô meuturi nyang lagée nyoe. Ha, makanya payah tameuingat-ingat dan payah tameujeuet-jeuet. Aisyah jameun na neunasehat, Siti Aisyah neunasehat Rasulullah. Man nyoe teuma Siti Aisyah neunasehat Rasulullah, bék tapeugah nasehat meuteue. Adapun nasehat pakon teuma, hana geularang. Aisyah memberi saran kepada Rasulullah bak masalah tahallul watée haji wada. Abéh haji dumpeue ka trok bak tingkat gunting ôk. Sahabat meusidroe hana soe gunting ôk. Ka weueh lé Rasulullah. Neupeugah lé Aisyah, "Wahai Aisyah, sang ureuëng nyoe hana galak keu lé keu lôn, ureuëng nyoe hana cinta keu lé keu lôn. Ka padum goe ka lôn peugah-peugah lôn tahallul, hana soe tahallul meusidroe." Neujaweueb lé Siti Aisyah, "Wahai Rasulullah, sang meunurot lôn kon meunan." Nyoe ureuëng inong di peundapat. "Meunurot lôn kon lagée nyan. Kiban cit meunyoe meunurot droeneuh, karena mereka sahabat droen leubeh cinta, sangat cinta keu droen, sangat takzim keu droeneuh, makanya ureuëng nyoe watée ka neubi peurintah, gohlom geugunting ôk, kon han geutem tahallul, ya Rasulullah. Mereka tak ingin melakukan lebih dulu sebelum engkau lakukan." Nyan kheun Aisyah. Deungon neutanyong balek lé Rasulullah, "Man kiban sikap lôn?" Neumeusyawara ngon peurumoh, ngon Ummul Mukminin. Kheun Aisyah, "Wahai Rasulullah, tateubiet tanyoe u luwa inoe, tagunting ôk. Neugunting ôk droeneuh, nyan hana payah yue lé." Neupeubuet lé Rasulullah, neudeungoe haba ureuëng inong nyan. Ha, ureuëng inong nyang saran, neudeungoe lé Rasulullah. Neucok gunting lé Rasulullah, neuteubiet u luwa, neuhôi sahabat, "Saksikan. Usyidu, saksikan olehmu, aku akan bertahallul." Neucok gunting lé Nabi, neugunting ôk. Beutôi lagée Aisyah peugah, tanpa ada orang yang komando, lé sahabat cit ka geumat gunting ka lhée uroe nyang ka u likot. Ka neupeusiapkan alat cukur, ka padum-padum uroe nyang ka u likot. Begitu neungieng Nabi gunting, langsung sahabat neupeubotak ulée. Nyan teupeue saran, saran ureuëng inong bak buet ibadat, nyan hana masalah. Maka nyoe bak tajak nyoe, na mantong baju-baju sapat, tameupeuingat-peuingat, tameuingat-ingat. Ha, tajak bak ureuëng tuha, tayue meudoa droe teuh. Ha, ridha Allah di ateueh ridha bandua boh keuluwarga besar, baru ridha nyan keu geutanyoe. Bék bak tampat, bék tapeutrok bak seunang geutanyoe, meukaleueng ngon ureuëng laén dum. Ha, nyang meunan. Óh lheueh nyan, dalam rumoh tangga nyoe, watée ka neumeurumoh tangga treuk, ka neujak beujeuet-beujeuet, nyoe nyang ata ureuëng inong, ata ureuëng inong, nyang ata ureuëng agam, ata ureuëng agam. Beubeda-beda, tumpue. Trok bak masalah keuhidupan hari-hari. Lôn na geunaseuhat lé gurée lôn. Watée lôn jak meunikah jameun, neupeugah, "Hai Teungku Yakub, ha, meunyoe droen peureulée bék dawa-dawa, lôn peugah, ureuëng inong na hak droe geuh, tanyoe pih na hak. Masalah warna gorden, bungong pingan nyan keu urusan ureuëng agam. Bék trok-trok bak inan, bak bungong sipri. Nyoe ureuëng agam beuijo lé ureuëng inong beumirah. Nyang meunyoe pih tapaksa beuijo, bék taleueng keudroe teuh. Nyan hak ureuëng nyan." Artinya, perkara kecil nyang meurusan ngon ureuëng inong, masalah siram bungong, pot bungong, peuitheuk pot, nyan urusan droe geuh jeuet. Nyang bék geupeugah buet geutanyoe. Peue keu geusiram, peue geupeuduek ikeue, peue geumé lam, peue geupeutamong dalam, geupeuduek teuranjang, terserah. Nyan hak geuh nyan. Arti jih, nyang bisa untuk diprotes, taprotes, bék mandum-mandum. Meunyoe andai kata hana mengganggu dengan tugas suami, dengan tugas istri, biarlah berjalan dengan apa adanya. Kengka, ya? Insya Allah nyoe ka muphom. Mubacut haba peuingat dari kamoe nyang ka neupeutuha lé ureuëng droeneuh. Maka peusan lôn, la takunu ala Allah, wala ala Rasulillah, wala takunu ala amanatikum wa antum ta'lamun. Ittaqullaha haqqa tuqatih, wala tamutunna illa wa antum muslimun. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Semoga geutanyoe hana teumasok dalam ureuëng nyang neugambarkan dalam Al-Quran, dalam ancaman Allah Taala dunia dan akhirat. Semoga Allah Taala akan neupeurahmat geutanyoe, neupeuamphon geutanyoe dunia wal akhirat, dan dalam ridha Allah dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.